tere jälle Algorütmi kuulama , eetris on meie 191. episood . peaaegu 200 juba . mina olen Martin Kapp Pipedrive'ist ja minuga koos on täna saates Priit Liivak Nortalist . hei , hei ! Täna siis plaan jälle natukene lähemalt riistvarast rääkida ja rääkida ka sellest , kuidas tarkvaraarendus näeb välja ettevõttes nimega Wool . Tiit on meil siin juba mõnda aega olnud üks elektriauto kasutaja ja tal olevat üks väga positiivne kogemus ka Tesla superchargeritega . tema on liiga kallutatud , et siis me teda ja... tänasesse episoodi ei võtnud , et muidu ta just . aga on ju veel ka tegelikult teisi meil siin , nii et meil Heliport , Virta , Wolt , Alexela , kõik pakuvad meil siin laadimisteenuseid ka . Ka mina olen elektriauto kasutaja , aga alles suhteliselt värske , nii et ma nüüd , mul võib-olla ongi hoopis huvitavam kuulata sellest , et mis nüüd siis tegelikult üldse toimub . ja siis saatesse oleme palunud Elar Nellise , kes on Voolu peaarhitekt ja meil vana tuttav Pipedrive'i päevadelt juba . ja äkki , Elar , räägid siis veidike , et mis sa peale Pipedrive'i tegid ja mis sa seal Voolus siis praegu teed ? tere ! Nii , ühesõnaga jah , mul on Pipedrive'i ajalugu oli mul pikk ja siis mis ma tegin peale Pipedrive'i ? Peale Pipedrive'i ma liitusin sellise ettevõttega nagu Lift 99 omal ajal täpselt see ettevõte siiamaani on , eks ole , Lifti 99 tahtis omal ajal ka tarkvaraettevõtteks ennast moondada ja tegelikult ta lõpuks selleks ka sai . ja seal me tegime erinevaid asju , et täpsemalt ma võib-olla sellest isegi ei mainiks siin . Aga tänu sellele Lift 99 kogemusele ma sain tegelikult tuttavaks nende Voolu founderitega , ehk siis meie üks ühine kolleeg sealt oli siis , viis kokku meid Voolu founderitega ja sealt oli kuidagi loogiline järg hoopis Vooluga edasi liikuda . Vool iseenesest siin , või Vool kui ettevõte tegelikult oma vanuse poolest , ma arvan , et avalikult rohkem nagu selline 2 aastat on tal nüüd vanust , aga me selle Vooluga , mina tegelikult , mul vend , sina , Martin , kindlasti tead , Ülar . Et me hakkasime Ülariga tegelikult selle Voolu tarkvara poolega tegelema siin juba umbes 4 aastat tagasi , nii oma päevatööde kõrvalt , aitama siis lahendada natukene nende laadijate ja siis nii-öelda selle graafilise interfeisi siis probleeme , et kuskil oleks näha mingisugune start charging nupp ja stop charging nupp , et sellega me hakkasime tegelema . Mis ma oskan veel või kumb nupp enne tuli ? Mis nupp enne tuli ? Tuli start nupp ja . ei , see lugu on selles mõttes huvitav , et või noh , minu enda jaoks on huvitav , et kuna tegu oli tegelikult algusest peale tugevasti riistvaraettevõttega , kes vajas väikest tarkvara sellist tuge , et oleks kasutajal siis võimalik nii-öelda laadijaid manageerida , siis alguses oli ikka minul endal , kuna mina riistvaraga elus väga palju kokku puutunud ei ole , siis oli ikkagi selline veits selline teadmatus , et kuidas üldse panna või kuidas üldse , et räägivad omavahel tarkvara ja riistvara ja kuidas need andmed liiguvad . ja siis , aga no vaikselt hakkasime pusima ja siis tegelikult tänaseks midagi super keerulist seal ei ole , et seda muidugi tehakse maailmas palju . aga algus oli selline suht selline veits hirmutav , et kui sa tuled ikka täiesti tarkvara maailmast ja tarkvara taustaga inimene , juba aasta nii-öelda võib-olla aasta-10 olnud , et siis veits selline tundmatu koht , tundmatu vesi täiesti . Nii , aga
kui sa nüüd räägid teie laadijatest ka paari sõnaga, et mis need siis nii eriliseks teeb või miks need on teistsugused kui teiste omad, et kas seal on üldse mingi eelis või on lihtsalt järjekordne tootja, pakkuja turul? No kõige erilisemaks ikkagi teeb laadija see, et see laadija on Eestis toodetud, disainitud ja otsast peale siis. Tee nüüd muidugi konkurentsieelist võibolla ei anna otsaselt. Mis teeb laadija eriliseks või tegelikult minu jaoks, mis see laadija eriliseks teeb, on selle üldse selle laadija siis saamislugu, et meie nii-öelda, ma ei tea, kui palju te olete kursis, kes Foulu founderid on, eks? Et ühel on seal tugev elektri, ettevõtte, juhtimise kogemus, teine founder on selline elektroonika taustaga, tugeva kogemusega seal vallas. Ja siis see saamislugu omal ajal, kui meile nii öelda, mina ja siis mu vend, et kui meile pitsiti seda lugu, et mida oleks vaja teha ja mis see ettevõtte üldse nagu tahab teha, et siis see saamislugu oli hoopiski seda pidi, et mitte see elektriautolaad ei olnud esimene toode, mis sealt nii-öelda välja koorus, vaid hoopiski nii-öelda multifaser või siis tänapäevalist nimetatakse load management controller, ehk siis faasivaheti siis, mis suudab erinevate faaside vahel sul kodus hüpata vastavalt sellele, kuidas faasidel koormus muutub. Et te kindlasti olete kursis, et teil on ka kodus sul kolm faasi, ma arvan, elektrikapis ja siis sealt see tegelikult see voolu lugu minu jaoks alguse sai. Miks see laadija täna on eriline, on sellepärast, et kuidas üldiselt sul kodulaadijaid paigaldatakse täna, on niimoodi, et pannakse sulle kojulaadija, ükskõik siis see tegelikult see tootja olegi eriline, pannakse kodu sulle laadija, sellele laadijale eraldatakse sinu nii-öelda elektrimahust teatud hulk, siis võimsust ja siis selle laadijal on alati täpselt sama hulk võimsust saadavaleks. Ja mis siis meie nii-öelda süsteem võimaldab teha on see, et tegelikult nii-öelda kuidas sul kodus koormus muutub, eks, et sul on seal kodus elektripoiler ja võibolla on sul sauna keris või siis veekeet ja et nii kuidas sul see võimsus kodus muutub, siis meie oleme suutelised andma laadijale siis kas rohkem võimsust või vähemeks. Et seal juures siis ka vajadusel kombineerides neid faase või siis just vahetades? Just vahetades, jah. Et kombineerima, faase vist ei kombineerit ikkagi nii palju kui mina elektrimaailmas teen. Aga kõik on nagu nullis, et siis on võimalik just kui põhjust, ma ei tea, kolme faasilisele mingi tööstusvoolule üles vitsida. Ja vist laadija tegelikult ongi vist kolme faasi peale. On kolme faasi, siis on ühe faasi, siis täitsa need erinevad laadijad. Erinevad autod toetavad muidugi erinevaid voole ka, et kõik autod ei tegelikult ei saagi kodus laadida kolme faasiga. Ja mul on isegi omast käest on juhtunud tõesti ka selline case, kus peaga kaitse on ainult 20 amprit, eks ole, aga laadija on 16. Muidu on kõik hästi, aga siis kui juhtumisi keegi paneb, siis ka samal ajal ahju, pliidi ja näiteks pesumasine on täitsa oht, et kõik lõpp pimedaks ära, et kuskil jääb natuke nagu puudu. Kas siis teie lahendus aitaks seda olukorda näiteks vältida? Meie lahendus aitaks seda olukorda vältida nii hästi, et kui sa keegi paneb kodus ahju sisse, siis tegelikult me suudaksime võtta sinu elektriauto laadjalt natukene voolu vähemaks. Mis muidugi tegelikult ütleme, et kodulaadjate puhul see kõige suurem nagu murekoht ei ole, et meie see selline ma kujutan ette, et meie tegelikult see nagu see kõige parem magusam koht sellise lahenduse siis kasutuses võtuks oleks hoopiski suured kortermajad või siis kontorihooned,
kus tegelikult elektriautosid on rohkem, eks ole, ja kui ütlete, et sul on näiteks kortermaja, kus on sul 20 korterit ja sealt näiteks on 10 elektriautot ühel päeval, täna võib-olla veel mitte, aga trend näitab, et elektriautode arv regulaarselt stabiilselt kasvab, et ühel päeval on sul 10 autot ja kõik tahavad öösel oma garaasis auto täis laadida, eks ole, ja siis on sul tekivad mingid sellised tunnid maja tarbimises, kus sul on näiteks, et kujutan, et hommikul on sul mingisugune suur tarbimine, kõik panevad oma kohvimasinad tööle ja käivad duši all elektriboilerit ja samamoodi õhtul, eks ole, on teatud sellised tunnid, et kuidas siis ühesõnaks nii-öelda targalt seda olemasolevat elektriinfrastruktuuri ära kasutada selliselt, et oleks võimalik kõigil hommikul enam-vähem täisakudega siis ära sõita. Õhtul on ju topelt koormusel, et inimesed tulevad autoga koju, panevad auto laadima ja siis hakkavad kogu seda maja elektrit tarbima tegelikult sinna otsa veel. Just, täpselt. Et siis on nagu mõlema järgi vajadus, et hommikul on eeldatavasti see auto akku täis ja siis võib-olla ei olegi vaja väga laadida seda, et siis... Ja mis tahtsin veel sulle näiteks kodulaadimise puhul, et Martin, et kui sul on kodus laadija, eks, et ka muidugi põrsinna järgi laadimine, et ma nüüd nii kursis ei ole, kui paljud teised laadijad seda pakuvad, et see on suuke, ütleme, et standardne siis lahendus, et sa saadki öelda, et näiteks, et ma tahaksin, et hommikuks mul oleks kindlasti 80% autost laetud. Kui sa teed ainult linna sõita, eks ole, tegelikult ei ole mõtet alati nagu autot ju täis laadida, eks ole. Et... Aga ütleme, et sa võitled, et mul on hommikuks vaja 80% autost täis laadida ja siis me suudame sulle tegelikult valida need odavad tunnitööst, millal me siis auto siis nii-öelda täis laeme, et mm-hmm. millal on ühendus no, see, sinu autoga. See tundub kõige sellisem väiksema keerukusega asi seal sees. Mm-hmm. Et ilmselt see... No, pörsinnad on pikalt ette teada, võrdlemise pikalt selles laadimise kontekstis piisavalt pikalt, et see õiget aegade valimine võibolla ei olegi seal nii keeruline, ehk on keerulisem isegi see hindamine, et kui kaua aega vaja on, et see auto täis laadida. See on selline hea, üsna keeruline probleem, mida üldse nii-öelda lahendada või mida uurima hakata. Asi on selles, et tegelikult... paljud uued autod, siis tegelikult on võimalik, eks ole, nii-öelda, neil on API-id avatud, on võimalik tegelikult autost endast küsida, mis on te akkumahtuvus, või tähendab, mitte akkumahtuvus, vaid kuigi seda saab vist ka küsida, aga põhimõtteliselt, mis on ta akkulaetuse tase, eks ole, et kui sinu auto on meie, nii-öelda, meie programmi ühendatud, siis me teame, et sul on näiteks akust 50% laetud, eks ole, me teame, et 50 on vaja veel laadida või 40. Aga kus me tegelikult saame aidata, on see, et sul on auto, mis tegelikult ei ole, millel ei ole API-id. No ütleme, et vanemad autod, elektriautod ja sellised lihtsamad elektriautod, et võib-olla ei ole üldse võimalik nii-öelda auto kaudu läheneda. Siis on tegelikult võimalik nii-öelda laadija kaudu seda nii-öelda tarka laadimist kohaldada siis. Ja teine et just kui laadija ise peab nagu silmas seda, et... Just, et laadija otsustab see... tegelikult seda, et just... Et ma mõtlen, et vaata, tegelikult on võimalik kahte pidi autot laadima panna, et kas me ütleme autole alusta laadimist ja lõpeta laadimine. Kui auto nii-öelda API seda võimaldab ja kui auto API seda ei võimalda, siis meil on võimalik öelda laadijale, et alusta laadimist või lõpeta laadimine. Ehk siis seda nii-öelda tunnipõhiselt laadimist teha. Ja siis, ja ma ei tea, mis laadija sul Martin kodus on. Minul on täiesti tavaline seina küll, sõike... Pikendi suhet juhtme, visku vakmast talle. Aga mida me suudame veel teha on see, et tegelikult kui sul on nii-öelda, ütleme, et selline tavaline laadija, millel ei ole sellist põrsi hinna järgi laadimist sisse ehitatud, aga su autol on näiteks võimekus oma API-id siis, või ütleme sinu autofirmal, et brändil on siis see API võimekus olemas, siis meil tegelikult on võimalik ikkagi siis sulle seda tarka laadimist pakkuda. Isegi kui sul on täiesti kõige lihtsam
kodulaadija seina peal, mis ei ole isegi voolu oma, et aga kuidas see laad käib? Pakkuda just nagu teenust kilpi kusagile siis nagu oleme, mingi tead, teistsuguse seadme tead, see on pigem niimoodi, et me saame su autol öelda, et palun alusta laadimist, lõpeta laadimine ehk siis öelda nagu põrsine alusel, eks ole, ja su laadija seal seina peal tegelikult ei pea üldse midagi aru saama, et auto ise ütleme autole, et nüüd on õige klaadida, nüüd on natuke kallistunud, nüüd ära rohkem laeks, et su laadija tegelikult ei pea selles tsüklis üldse nii-öelda rolli mängima, aga kui sul on nagu see auto integratsioon ja meie enda nii-öelda voolu laadija, siis tegelikult asi töötab lihtsalt kuidagi rohkem sümbioosis, ma ütleksin. Mm-hmm. Palju selliseid kasutajaid on, kes seda just kui nagu teenust ainult kasutavad, et et noh, teenus on hea, teenus suhtleb autoga ja tegelikult ei olegi sinna seda eraldi laadijat vaja. Ma näen ka, et see töötaks ka paljude mudelitega. Noh, selliselt, et ma tahangi Tesla laadijat endale seina peale, kui mul on Tesla, nii ma ei tahagi seda voolu laadijat, ma tahangi nagu brändi oma, aga ma tahaks nagu voolu teenust kasutada. Nii et päris nagu siuke nurga case ei ole, et tundub, et võiks olla küll neid kasutajaid. Meie, ma ütlen niimoodi, et meie see, meil on üks mobiiliäpp on meil vool, selle saab täna see on avalikult juba kätte saadav, see on tükk aega olnud kätte saadav ja tükk aega juba enne seda, kui meie isegi kodu kasutajad on omale koju laadijat saanud. Ja selle äppi kaudu on tegelikult võimalik oma auto ilusesti ära integreerida ja seda tarka laadimist kasutada. Ja neid kasutajad meil täna on juba mitmed kuud, et meile teenus siis enesest ju väga kaua avalikult väljas ei ole olnud, et meil on sellised prototüüp kasutajad olnud ja sellised testkasutajad siin varem ka, aga selline avalikult me tulime selle äppiga välja alles selle aasta siis esimeses pooles. Et, see oli kui hästi teadlik nagu suund, et noh, tavaliselt tehakse seda pigem teisipidi, et tuleb see toode, siis see app on nii-öelda teise järguline seal, noh, nii-öelda MVP vormis on ta olemas, aga ta ei ole võib-olla nii funksionaalne, et mulle tundub, et Vool on nagu teisipidi teinud, et tegi selle appi nagu rohkem valmis ära ja siis tegelikult toote arendus kestis nagu taustal veel edasi. No jah, ma kommenteeriks niimoodi, et see, et kui palju kogemata. Kui ja et kui palju te riistvara arendusega nii-öelda kursis olete, aga et riistvara arendus tuleb välja, et on palju keerulisem kui on tarkvara arendus. No see, ja just, seal on neid patche raskem peale panna. Just ja ütleme nii, et selle meie toote lihvimine on see, et sa tahad, et see asi, see toode, mis lõpuks sul teha, sest nii-öelda välja tuleb, et see on nagu sul ei ole seal nagu mitte ühtegi küsimärki enam, eks, et selle lihvimine on võtnud nagu ikkagi tükka aega, et selles mõttes jah, selle mobiiliäppiga me oleme saanud juba inimestele nii-öelda läheneda ja pakkuda tegelikult nii-öelda ühte seda suunda, mis meile on oluline, mis meile voolus on oluline, eks. Ja need laadijad nüüd just kui me siin täna räägime, et siis tulevadki nii-öelda reaalselt on neid elektronskeeme hakatud kokku panema. Aga noh, mõtlen, et see riistvara maailm on täpselt selline, et sa tellid, meil on kontoris 3D printerid, kogu aeg käib üks ka samamoodi korpuste lihvimine, eks ole, et korpusel oleks nagu lihtsalt perfect, eks ole, kokku istuksid, tuled, mõllud, kuidas ta välja näeb, et meil on hästi palju rõhku pannud sellele. Kuni pakendini välja, eks ole, et see on jah selline, et tarkvaraga sa võisin tulla 3 nädalaga oma tootega välja, eks ole, ja riistvara lihtsalt paraku kõik see võtab aega, et teida need on mõned osapooled, kes siis neid asju sulle nagu füüsiliselt kuskil tehastes kokku panevad, eks. Nii on, jah. Ma praegu mõtlesin, kuidas see... Ma vahepeal võra äkki sinna poole, et see veel uuesti korraks sarjaks tarkvara poolet, et kui palju, et sa oled nagu mainisid, et kõikide autodega, et noh, need apidega siis saab nagu ühendada, eks ole? Mis seda toetavad, eks? Lehel on see ikka väga palju brände isegi, ma võiks öelda, et nagu, mis ta on siis üle 20.
kui erinevad või samasugused need appid on, on, on mingisugune nagu ühine joon ka neil või see on nagu iga firma, iga automargi jaoks kood siin oma, oma nagu integratsiooni. Ma võin kohe sulle sellest rääkida. Tegelikult autode maailm on selles mõttes huvitav, et see autode API maailm on huvitav, et, et need API'd ei ole väga sellised, nii-öelda, kui me jällegi tarkvaraga võrdleme, et tarkvara API'd on sellised lihtsasti muudetavad ja kiired ja ütleme, et mingit limitatsioone sul väga palju ei ole, et palju sa võid sul küsida või, või palju sa võid andmed uuendada, eks? Et autode maailmaga on ikkagi niimoodi, et üldiselt on niimoodi, et sa võid põhimõtteliselt auto, autost infot küsida iga 20 minuti tagant umbes. Mitte sagedamini. Sa võid sagedamini küll küsida, sulle ei anta uut infot lihtsalt. Ja see on, see on üsna standardne kõigi automarkide puhul. Siis teine asi on see, et auto, nende autode API-id, nende mis iganes muutujate nimetused, et mis iganes akku täituvuse tase, eks ole, või siis need käsud, kuidas sa neid asju küsid või, või, või muudad, on erinevad. Et mingist, mingit standardid seal eriti ei ole. Ja mis, mis päris alguses see tee, mis meie valisime, oli see, et aga ehitame ise sellise nagu nii-öelda gateway. Vahekihi. Vahekihi, mm-hmm. ise ehitame, ise haldame. Ja meil tuli päris kenasti see välja. Aga, aga, aga mis juhtub on see, et, et kõik auto, need erinevad siis autotootjad, need API-id muutuvad, sa pead seda maintainima kogu aeg. Nad muutuvad üle öö, sul täna sul näiteks see tark laadimine, põrsinna laadimine töötab, homme ei tööta enam, sest et keegi muutis midagi kuskileks. Mis me lõpuks tegime oli, et me võtsime kasutusele hoopiski kolmand osapoole teenuse, kes siis on nii-öelda, kes siis hoolitseb selle eest, et need API-id oleksid up to date, sul on meile kui tarkvaraarend, ettevõttel on siis alati see need muutujad, see API erinevat autode puhul on sama eks meie ei pea muretsema, et kui me ütleme, et, et me palun pane mingi automark laadima, siis meile, meie jaoks on alati sama käsk sama siis päring, eks ole kuigi taustal tehakse võibolla API võibolla natukene just. Arendaja sõbralikum ka, et just, et noh, et seal plus... autotootjade poolelt see võib tulla väga erinäoline et noh, et kellel on võibolla nagu arendajale omasemad API otspunktid on ju, kellel on võibolla midagi, mis tundub nagu väga põlve otsas kokku pandud on ju. Just, et ja täpselt ja mis, mis sagel juhtub on see, et või mis sellise teenuse puhul meid, meid veel säästab on see, et, et nemad meid teenivad seda siis kogu neid muudatusi, eks ole, et kui tulevad. Aga kuidas nemad seda üks... teevad huvitav? No teatud, teatud automarkide puhul on võimalik teada, et tulevad need muudatused, aga näiteks üks hea näide lihtsalt on selline auto, üks üks väga nii-öelda fancy elektriauto, siis võibolla täna fancy ei ole enam, eks ole Tesla. Teslal ei ole näiteks ametliku API-d üldse saadavalgi. Ometi on Tesla API siuk, et Teslat sa võid põhimõtteliselt pingida iga täpselt nii palju, kui sa tahad. Noh, ideaalis, et sa võid küsida Tesla näiteks asukohta iga 3 minuti tagant, kui sa tahad Tesla selle kohta midagi ütleks või, või siis autot laadima panna või lõpetada, et neil on nende API või auto töötab tõesti nagu tarkvara, et sul on võimalik hästi sageli, hästi kiiresti vastuseid saada. Aga jah, näiteks Tesla puhul neil ametliku API-d ei ole, see API, mis on API dokumentatsioon, mis on siis saadaval, on tegelikult nii-öelda entusiastide poolt siis reverse engineeritud. See on ju eriti kaval, et kui, kui midagi ei avalda, siis sa võid seda muuta nii palju, kui sa tahad. Ja, siis sul ja ette teatamata. Täpselt ja selle sama Tesla API-ga lihtsalt see ongi, seda juhtub nagu väga sagel, et reed õhtul kell 8 näiteks mingisugune funktsioon lõpetab töötamise või midagi pannakse juurde või midagi muudetakse ja see nii-öelda see auto siis autoga suhtlemine ei tööta enam endisel kujul, sa pead midagi muudatused tegema ja Teslaga seda juhtub, sest nemad tegelikult ei peagi avaldama midagi, et midagi muutub, eks. Aga noh, sellise kolmand osapoole teenusega siis gateway kaudu siis tegelikult on võimalik nagu seda enda pealt ka ära saada, et, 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 et see, on, see tundub nagu täiesti omaette maailm, et, et meil, meil päris alguses oli tegelikult isegi idee, et aga teeme ise selle layeri, teeme need autoühendused ära, võibolla me saame seda hakata ka ühe vektorina nii-öelda pakkuma siis
teistele nii-öelda laad, mis iganes laadija tootjatele siis, eks? See tundub see, nagu... see tundub, see on eraldi äri ühesõnaga, see on eraldi täiesti ja, eraldi äri suund. Aga selle eraldi äri nagu kasutamine tundub ühelt poolt väga hea, sest tõenäoliselt kui seal midagi muutub ja isegi see teenusepakkuja seda ei tea, eks ole, et siis tõenäoliselt keegi neile raporteerib, keegi nende klientidest neile raporteerib on väga kõrge, mis tähendab, et võibolla isegi voolu jaoks see probleem ei avaldu enne, kui see probleem on juba ära lahendatud. Teisalt jälle, kui need linki on hästi palju, et siis no, mina nagu arhitektina vaatan kohe, et siin on kohe hoopis rohkem ründevektoreid, hoopis rohkem võimalusi, kus mingisugune üks asi on maas ja kogu teenuse töötaja, siis sa hakkad mõtlema, et kas nüüd katki on meie süsteem, see vaheteenus või siis auto. Et noh, tegelikult sa pead ka hakkama nagu keerulist probleemi debugima. See on väga hea, et sa seda mainisid, sest et see on väga hea, et sa mainisid, et seda debugimist on pidevalt ja mis, mille pärast, et tuleb välja, et alati ei olegi nagu asi laadias, sest vaata neid asju, mis võib katki minna mitmed, eks ole, et kas on meie tarkvara, nii-öelda ma olen tugevasti tarkvara osaga seotud, kas tarkvaras on midagi muutunud, katki läinud, kas on meie enda laadias, nii-öelda voolu laadias, siis mis on seina peal on, kas on seal midagi nagu nii-öelda ei funksioneeri korralikult või on siis see kolmas pool hoopiski auto siis ei anna meile neid vastuseid ja tegelikult on juhtunud, et päris mitmel korral on niimoodi, et kõik tarkvara töötab, laadija töötab, see sama meie see nii-öelda gateway, kes siis need autodega suhtleb töötab, auto lihtsalt ei vasta näiteks auto lihtsalt ei anna vastusteks ja asi, mida me saame väga vähe mõjutada, et näiteks teinekord juhtub see, et mul endalgi on juhtub, mul on ka enda elektriauto, et sa pead lihtsalt füüsiselt minema auto juurde võtma, juhtma välja autost, uuesti tagasi panema. Sul võib töötada tarkvara, jaa, sul võib töötada laadia, tarkvara, kõik asjad ja lõpuks on see, et auto, mis iganes tal auto mälus kuskil on midagi sellises asendis, et ta ei alusta laadimist. Ja jube raske aru saada, miks ei tule vastust, kas kuskil on teenus, et kas on kuskil nagu sõnumid kinni, et kas kuskil on teenus midagi maha kukkunud, et ei liigu õigesti. Et me püüame seda hästi palju paremaks teha ja läbi nähtavamaks, et oleks konkreetselt aru saada, et kasutajale, kes läheb ja alustab näiteks laadimist kodus või mõnes meie avalikus laadimispunktis, et kus see viga täpselt on. Et seda, neid vea kohti võib olla mitmed, aga me tahame seda teha võimalikult selleks täpseks, et me saaksimegi sulle öelda, et su auto praegust ei tundub, et ei vasta hästi, et sa pead reaalselt minema selle kaabli korraks nagu eemaldama. Mm-hmm. Seda on, ja seda on juba tarkvara poolt raske nagu kuidagi enforceida, et meie ei saa nagu autole mitte kuidagi nii-öelda reset nuppu kuskil vajutada. Mm-hmm. No, vähemalt, see ongi tuleb selline hea tootarenduse kohta. See on ju ka ise juba hea, sest et muidu sa võib-olla eeldad lihtsalt, et noh, nagu kõik on korras ja tegelikult ei ole korras, et vähemalt siis. Ma teadustan, et okei, ma olen jalutan korra sinna auto juurde vaatama, mis järgmine. Ja lihtsalt üks suuke infokill teile ka veel siia juurde, et tulevik tundub nagu olevat helgem selles osas, aga see sama nii-öelda ka laadimisjuhe, mis pannaks autokülgeks, sealt ju tegelikult andmed ei liigu ainult fooleks, et sealt kaudu ühtegi mingit infovahetus toimu, tulevikus tegelikult ka peaks muutuma, et sul on võimalik hakata lugema nii-öelda autoparameetrit siis akku kohta või siis mudeli kohta või akku nii-öelda mahtuvuse kohta üldsegi juba läbi selle, et sa ühendad auto näiteks meie laadija külge ja meie juba saame aru, et mis mudeliga on tegu, kui suur on ta akku ja kui palju see akkus siis nii-öelda akut on vaja laadideks. Et see muutub nagu tehnoloogia liigub ka selles suunas just. Nagu hiiglastik USB juhe põhimõtteliselt sisse. Ja just hästi sarnasest teemast me rääkisime tegelikult Eleportiga 2021. aastal, et kes tahab saab selle episoodi üles otsida, et kuidas ka seal maailmas noh, mingit infot teatud kohtadest tuleb, aga see standardid on praktiliselt olematud ja täiesti sassis omadega.
mis teeb seal ka selle osa keerulisemaks, et noh, nüüd me kuuleme nagu sellest API poolest, et ka seal on kõik oma jagu sassis. Aga kui me sinna tarkvara poolt tagasi rohkem läheme, et mida ja räägime võibolla nagu voolu enda tehnoloogia pinust, et kui seda laadi kolmandat teenused on kasutusel, noh, ma eeldan, et kõik on kuskil pilves, tiksub, mis pilve kasutate, kuidas seda kõike programmeerite ja millised arhitektuursed põhimõtted on sinna taustaks võetud, et kogu seda asja üles ehitada. No ma pean nüüd ütlema jällegi, et kuna me siis, mina ja siis mu vend, et me kunagi sellega nii-öelda nullist alustasime, eks ole, et siis täna see arhitektuur ongi hästi palju nagu minu nägu. Õnneks on see kõik muutumas. Ma tean mõnda teist arendajat. Martin kindlasti teab, et Martin kindlasti teab, et Pipedrive aegadest on veel kunagi seal saime ikkagi väikse tiimiga ikkagi väga palju asju teha ja siis võttis aastad, et seda kõike nagu nii-öelda kaasaegsemaks teha. Aga no ajad olid selliseks ole. Aga rääkides voolus, siis täna, isegi täna veel kasutusel, meil on plaan küll seda muuta, aga meil on täna DigitalOceani platform puhtalt minu enda preferentside pärast ja sellest see tegelikult see preferentsid siis tulid mulle eelmisest ettevõttest, mitte siis vooluajast, kuna DigitalOcean on küll hästi lihtne nii-öelda oma teenused püsti panna, servereid napsata ja samamoodi oli hinnastamine hästi aru saada minu jaoks, kuna ma olen siin viimased nii-öelda aastat selles nii-öelda päris sellises startup skeenes olnud, et sa pead reaalselt vaatama, kui palju sul serverid maksavad, mis on sul prognoos, palju sul mingi asi kuu lõpus nagu maksma läheb, eks? Et siis nagu päriselt ette teada. Jaa, tahaks nagu päriselt ette teada, et kui palju mul midagi maksab, eks? Et see oli, ja see on puhtalt minu enda preferents, eks oled võibolla founderid nii palju ei muretsanud, sellepärast see oli mul nagu endal oluline. Ja siis sellepärast ka DigitalOcean ja meil täna tegelikult DigitalOceani peal jooksevad enam vähem samamoodi kõik teenused. Me kasutame Kubernetest. Meil on Kubernetest nüüd mina ise siis implementeerinud. Mul see võimekus et sa puudub, et ma ei ole nagu suutnud sinna siis ennast pühendada, aga meil tuli siin just paar kuud tagasi ka Pipedrive'ist üks tore inimene tööle, kes siis on seda kõike siin vedanud meil nüüd. Ja siis tegelikult on isegi, ja tema eestvedamisel on isegi meil paar frontend teenust jooksevad hoopiski Cloudflare'is. Ma ei tea, kui te teate, et siis on võimalik seal täiesti nende infra peal jooksutada, mis siis tegelikult nii-öelda võtab, kuna Cloudflare on meil nagu nii see nii-öelda DNS provider, eks ole, ja see nii-öelda proxy teenus siis meie teenuste vahel, et siis tegelikult see teeb veel nii-öelda frontend teenuste nii-öelda jooksutamise ja kättesaadavuse just kui veel kiiremaks. Ma ei kujuta ette, kas see 0,3 millisekundit on piisav võid kasutaja jaoks või mitte, aga nõhesõnaga, et seda me oleme avastanud, et see on, ja see on kusjus päris lihtne võrreldes selle. Ma arvan, et sellest tulebki see suurem võit, et see on lihtne. Yeah. Just. Ja see on, arendaja see on suht mugav nagu teha, nii et töötab. Täpselt, et see on lihtsam, kui seda sama teenust panna Kubernetes nii-öelda tööle ja manageerida seda konfi, eks. Et sellest me oleme nagu aru saanud. Stacki poolest meil on ikkagi JavaScript enamus, et kui me räägime tarkvarast, eks, et meil on JavaScript ja siis meil on vist umbes täpselt kaks teenust, mis on ka Pythonis kirjutatud. Üks on siis samamoodi ühe arendaja, siis nii-öelda isiklik preferents, tema siis ehitatud teenus ja siis üks selline ütleme, et siis see koodijupp, see tarkvarajupp, mis siis suhtleb laadijate ja tarkvaraga, ehk siis mis vahendab nii-öelda infot laadijate ja meie tarkvara vahel, see on ka siis Pythonis. Et seal on siis ka erinevaid põhjusi. Üks põhjus on see, et kunagi, kui me üldse hakkasime seda nii-öelda laadija ja tarkvara, nii-öelda riistvära tarkvara ühendust looma, siis oli Pythonis saada väga hea selline library, siis põhimõtteliselt, mis oli valmis kirjutatud, et me kasutame sellist OCPP,
OC, Open Charge Point protokoll, avatud siis standard. Ja siis oli Pythonis saada selline väga hea libra selle jaoks. Ja see on tegelikult tõestanud ennast, et üsna hästi, et see Pythonis asi nagu toimib. Laadjate poolest ma võiksin öelda, kuna ma ise laadjate nii-öelda progemisega ei tegele, eks ole, ma tean, et esimesed versioonid laadjatest jooksid ka Pythoni peal, tegelikult see tarkvara seal laadjas, aga sellest liigutakse juba eemal, et on siis C++ või siis saab, ma ei tea. Traditsioonilisemad lahendused tulevad peale. Just, ja puhtalt selle pärast, et need on lihtsalt kiiremad ja riistvaras, ma saan aru, et see on ikkagi, ütleme, et kui me võime siin tarkvara poole peal nii-öelda lägid sisse tekkida, siis riistvara poole pealt on see üsna kriitiline, et sul me räägime nagu millisekunditest, et kuskilt mingid käsud lägivad siis tegelikult lõpuks nii-öelda, kui see tegeled päris vooluga, eks ole, just. Ja sa pead reaalselt võtma otsused vastu nii kiiresti, et no, meie silmad nii kiiresti ei pilgu, eks. Mis veel siis? Me oleme selle DigitalOceani kohta veel nii palju, et me oleme küll vaadanud nüüd ka siis Google'i poole, et kui me selle, et me täna selle Kubernetese võtsime ka DigitalOceani platformil kasutusel, kuna nad pakuvad ka hostid varianti Kubernetesest, eks ole. Et siis me ei hakkanud nagu seda suurt mingisugust liigutust kohe tegema, aga me oleme siit korra nagu arutanud oma vahel, et ühel päeval võibolla see DigitalOcean oma hinna poolest ei ole kõige soodsam variant oma hinna poolest. Aga me jõuame sinna, et meil täna sellega küll kiiret ei ole, et see on tõestanud ennast toimivat päris hästi. Nii. JavaScript on iseenesest huvitav valik, et kust see tuli, et kas tiim, kes seda arendas, tundis ennast seal lihtsalt kõige mugavamalt või on seal ka mingid muid kaalutlusi, et miks selle peale teha backendi? See on, ma arvan, pigem see mugavuse osa ja täpselt ja arendajad, ütleme, et minu enda mugavus, aga need tiimiliikmed, kelle me oleme siis nagu võtnud, et tegelikult JavaScript paraku on kõige suuke levinum siis või see, kui sa endale arendajat otsid, siis tuleb nagu sealt JavaScripti poolt kõige rohkem nii-öelda siis inimesi, eks? Aga palju teil arendajad praegu üldse on, näiteks? Palju teid kokku on seal? Sa mõtled, keda sa mõtled, mis arendajad sa mõtled nüüd? Tarkvara arendajad. No võtame tarkvara arendajad. Võime ka mõelda siis tarkvara arendajad, kes siis riistvara peale arendust teevad ka. No ma ütlen kohe, meil on tarkvara sektsioonis on meil siis 10-15 seal vahel kuskil. Ma täpselt umbes sulle ei tea. Aga riistvara arendajad on eraldi veel, et nemad meil on kontoris ilusesti eraldatud, et neid ei tohi tarkvara arendada, et ega kokku lasta igaks üks. Ei tohi, et me tegelikult suhtleme väga, ja me tegelikult suhtleme väga palju riistvara arendajatega ka. Aga noh, paraku on, et tarkvara arenduses need, kes tegelikult meie nii-öelda veebitooteid arendavad, et seal on palju rohkem arendajad kui tegelikult riistvara nii-öelda sektsioonis, et riistvara peal siis see nii-öelda meie riistvara toodete arendamine, et see on ikkagi, esiteks on sinna väga keeruline leida arendajaid. Neid insenere on ikkagi väga palju raskem leida. Neid ja riistvara ettevõtjad Eestis on ka ju teatud loetud arv, eks ole, ja seal sellist arendajate liikumist nagu nii palju ei ole, et kui tarkvaras. Et jah, see JavaScripti, mul ei ole selle JavaScripti kohta nagu head vastust öelda, et see on väga tugevasti see nii-öelda lihtsalt preferents, mugavus ja levi. Kompetents on seal, eks, just. Aga kui nüüd vaadata sedalaadi tiimi juhtimise peale korra, et noh, võib ka nii toote juhtimise kui tiimi juhtimise poolt vaadata, et mis keerukused nagu seal on, et noh, ma näen juba ette ära, et siin on nagu noh, mitu erinevat kihti, et ühelt poolt meil on tavalisemas lahenduses, meil on, eks ole, klient arendustiim ja ongi kõik, eks,
et siis täna on juba nagu üks osapool juures, on see riistvara arendustiim, tarkvara arendustiim, klient, eks ole. Noh, riistvara arendustiim sõltub ka üsna palju nendest, okei, laadja tootjatest mitte, aga tarkvara arendustiim sõltub siis nii-öelda nendest autoapidest, mida nad üldse võimaldavad ja mis sealt poolt tuleb välja. Et seal on ka neid, noh, väliseid osapooli nagu võibolla rohkem kui mõnes teises tootes on ju, kes arendabki ise täiesti custom asja, integratsioon on vähe, et noh, et kas see nagu kuidagi mõjutab, et ma ei tea, et neid üle tiimide all hands stand-up tuleb nagu teha rohkem, et kõik oleksid samal lehel, et millega siis nüüd tarkvara tiim tegeleb, et see oleks riistvara tiimile teada ja vastupidi on ju, et või seda on võimalik nagu hästi niimoodi keskselt ära juhtida, et noh, et me teame, et meil on see funksionaalsus vaja välja viia ja siis riistvara hakkab oma rada jooksma, tarkvara hakkab oma rada jooksma ja ühel hetkel nad saavad kokku ja kõik kenasti klapib. No näed, ise küsid, ise vastad. et täitsa saab niimoodi. Jaa, ma tahtsingi tegelikult, ma vastaksin selle niimoodi, et riistvara ja tarkvara on tegelikult täiesti erinevad tooteliinid. Et meie nii-öelda, kui ma enne mainisin seda UCPP-d, eks ole, standardid, eks ole, siis tegelikult on niimoodi, et meie laadijad, et kui keegi voolu laadija endale seinamele paneb, on see siis kontorisse või on see mõned tööstusettevõtted või koju paned endale, et tegelikult sulle ei pea olema üldse meie tarkvara kasutuses. Et meie laadijad on võimalik... Meil on täiesti sellised kliendid olemas, kellel on juba endal valmis ehitatud täiesti laadjate manageerimise platform, laadimiste manageerimised, õigused kasutajatele, mis iganes. Vaat, seal tulevad kõik need layerid on väga, väga mitmeid, kui keerukaks see tarka võib minna. Siis tegelikult on võimalik meilt osta näiteks 50 laadijat, panna see oma kuskile seina peal üles, aga sa ei pea mitte ühtegi meie toodet selleks kasutama, et seda laadijat kasutada. Ja tarkvaraga on tegelikult täpselt sama asi, et kui sul on kodus laadija, mis toetab seda sama UCPP protokolli või standardit, siis on sul võimalik, et sa ei pea ostma meie laadijat, vaid sa saad kasutada ainult meie tarkvara. Ja just, et sa tegelikult ei pea seda laadijat kodus nagu välja vahetama. Et selles mõttes on tegu täiesti erinevate tootesuundadega. Meil ettevõtte siseselt me isegi proovi seda kuidagi ühtselt nagu juhtida. Meil toimuvad küll sellised company update'i moodi asjad, kus me siis saame aru, et kus suunda näiteks riistvara arendus liigub, mis on need uued funksioonid, mis on lisatud, mis on siis nii-öelda roadmap nendel, aga tarkvaras on täiesti omaette siis juhtimine selles osas, et kuhu tarkvara liigub, mis on need tooted, mida me siis tahame pakkuda, missugused teenused, ja nii edasi, nii edasi. No loomulikult siis tarkvara tiimisest meie jaguneme siis veel nagu väiksemateks, eks ole, et on mobiiliarenduse poole ja kes arendavad seda nii-öelda avaliku laadimise manageerimist, kuna ma ei tea, ma ennem võibolla ei maininud, aga üks meie see suund on ka see, et me eks ole pakkume seda nii-öelda avaliku laadimise teenust või liigume sinna suunas ka, mille on täna avalikud laadijad olemas. Aga selleks tarkvaraks on siis, nagu see on siis eraldi tarkvara jupp siis, mis tegelikult võimaldab sul siis nii-öelda see laadija leida, seda laadimist alustada, sellest maksta nii edasi. Ja siis on see teine pool tarkvarast on see, kui sa oled laadija omanik, kui sa oled kodulaadija omanik, see ei ole võibolla nii oluline, aga kui sul on näiteks 50 laadijat seina peal või siis on sul see näiteks 50 elektriautot, see halduse monitoorimine, raportite genereerimine, ja kasutajate õiguste haldamine näiteks ja nii edasi ja logide vaatamine ja ütleme, et seda poolt on nagu, see on palju keerukam pool, aga lihtsalt, et need jagunevad nagu veel omakorda mitmeks tooteks meil. Et need on just kui nagu sellised erinevad paled täpselt samal tootel on ju, et just huvitavil hiljuti vaatasin rohkem sisse ka sellesse AWS UL arkitekti raamistiku ja seal, noh, neil on ka nii-öelda erinevad paled, et noh, et üks asi on see nii-öelda tuum, et kui sa pilve peale midagi ehitad,
siis millised põhimõtteid sa peaksid järgima, mille järgi joonduda, aga samas kui sa ehitad nagu serverless, siis need põhimõtted on hoopis teistsugused. Et mingid tuumpõhimõtted nagu kehtivad siin samamoodi, et noh, et mingi tuumtoode nagu säilib on ja aga samas kui sa kuskile tööstusesse seda asja paigaldad, siis sul on mingid teised vajadused, mis nagu natukene erinevad sellest kodutarbija omast on ja. Juhuskeised on täitsa nagu kasutuske, need on erinevate eest, eks ole. Et kodukasutaja võib oma seda kodu... Ja kodukasutaja võib oma laadijat ka manageerida, kui ta tahab. Ja vaadates need logid seal ütlevad, aga tal ei ole tegelikult nagu seda võib-olla seda vajadust väga ja kodukasutaja on üldiselt see, kes tuleb õhtul koju, lükkab juhtme külge ja ta eeldab, et kui tal see tark laadimine on pandud, siis ta eeldab, et see tark laadimine toimib. Tema võib-olla otseselt ei taha minna kuskil appi midagi kuskil vajutada või vaadata, et kuidas toimib. Tema tahab lihtsalt näha, et palju see kõik maksma läheb, kuidas mingi statistikast võib-olla ainult. Ja, palju ta kokku hoidis, kuu lõpus vaadata, palju ta kokku hoidis. Täpselt. Ja aga millised täna on suurimad väljakutsed just selle tarkvara arenduse poole pealt? No ma ütleks suurimad väljakutsed, no see on üks teema, mis meil on kogu aeg käib nagu laua pealt, ongi läbi on andmete hulkeks. Aga süsteem on ju selline, et eks ole, et need laadijad, mis meil täna nii-öelda onlineis on, ma täna veel ei ole väljakutse, aga me kogu aeg nagu mentaalselt ja siis nii-öelda teenuste osas nagu valmistume selleks. Et süsteem on ju selline, et näiteks tuleb tootmisest üks meie laadija, seda lülitatakse onlaini ja see laadija hakkab kohe saatma sulle, hakkab kohe meie tarkvaral saatma mingid andmeid, mingid logi andmeid, noh, seal intervalliga iga 10 sekund tagant näiteks midagi nii, mis on mingi pinge selles laadias, kuidas mingid graafikud joonistuvad, kuidas mingid pinged muutuvad näiteks, kui laadimine algab, kui laadimine lõpeb, kõik seda ja seda infot on päris palju, eks ole, kui sa mõtled, et üks laadija suudab sul 10 sekundaga saata vähemalt ühe sõnumi, et palju ta siis suudab tunnis neid saata. Nii. Aga see natuke meenutab siis nagu fleet management juba sellel hetkel, et ise olen saanud kunagi 2010 äkki mingisugust autode fleet managementi tarkvara näha ja no seal samamoodi seda GPS infot saadeti üsna lühikes ajatagant tegelikult, kuna risk siis selle auto eksimisele oli kõrge. Täpselt. Siis, ja mis nende andme nagu hulkadega juhtub, on see, et sa pead suutma need kuidagi ära manageerida, eks ole. Et meil on, meil on nagu õnneks, ma tunnen, et me oleme täna sellises olukorras, kus see laadjate arv, mis online nagu nii-öelda pannakse, see kasvab, ta ei kasva nüüd niimoodi, et sul reaalselt täna on nagu null ja omme on 100 000, vaid see on midagi sellist, et see laadijad tulevad nagu tootmine, mille mingid prognoosid, et aasta lõpuks siin 15 020 laadijat, eks ole. Et täna siis on võibolla... see sellises eksponentsiaalse kasvu lineaarses osas. Ja täpselt, eks? Ja me saame nagu justkui valmistuda selleks, et mõelda, et kuidas on kõige targem sul andmeid hoida, millised andmeid üldse peaks hoidma, kui kaua neid peaks hoidma, eks ole, et mis on see kasutegur, kasutaja jaoks näiteks ja meie enda jaoks, mis on kulu meie enda jaoks, et me saame kõike seda täna disainida, eks. Aga noh, teenuste enda poolest ma väga palju muretse, et kuna kõik on ikkagi nii-öelda sõnumitele üles ehitatud, eks ole, et siis me suudaks, just kui ma usun täna, et me suudame selle kõik ära händida, eks ole, me kunagi ei tea, eks ole, et sellist päris maailma kogemust, et me justkui valmistume selleks, et see nii-öelda laadjate arv ajas on kogu aeg kasvav, me teame, et see on kasvav ja see ei ole midagi sellist, et näiteks, et õhtuti on suur piik ja hommikuti on suur piik ja vahepeal on vähem, vaid see ongi lihtsalt kasvav, eks? See ongi kogu aeg kasvav, mida rohkem laadjat tuleb, seda rohkem tegelikult seda infot nagu tuleb, mida me peame hakkama siis nii-öelda majandama, eks ole, kasutajatele siis nii-öelda kättesaadavaks tegema, et on see siis nagu lihtsalt logi, on see siis need samad laadimist raportite genereerimised või siis kui me räägime näiteks mingisugusest korteriühistust, kes tahab võtta välja, et kui palju keegi garaasis siis kuu aja jooksul laadis ja palju peaks siis nende kommunaalarvele siis juurde panemaks.
et selliseid, sellise, et see on üks see pool, eks ole. Ja selleks me nii-öelda selleks me liikusime ka selle võitleme, et vaatasime selle Kubernetese poole juba nagu EOS, et mõtlen, minu siuke tarkvara arendust taust on selline lihtne ja loogiline, eks ole, et kunagi oli see monorepod ja siis ühel hetkel tuli Docker ja siis olidki Dockeri konteinerid, aga sinna nagu minu natuke see areng just kui nagu jäi, et Dockeri konteinerid ma suudan hästi jooksutada, aga Kubernetes ma ei jõudnud, eks. Aga noh, siis tuleb eraldi küsimus, et kui sul reaalselt see fault tolerance nagu küsimus tekib, et millised teenused sul võivad maha kukkuda, kas nad suudavad ise ennast uuesti püsti panna, kas nad suudavad ise nii-öelda seda loadi kasvu puhul nagu ennast nii-öelda juurde tekitada neid teenused, eks ole, et sellepärast ma jah, ikkagi nii-öelda tahtsin nii-öelda sellest startup faasist nagu välja saada, et me võime põlve otsas küll nagu asju teha, eks, aga meil on tegelikult vaja nagu sellist väga tugevat teadmist ettevõtte sees, kes suudaks ehitada sellise süsteemi, mis siis nii-öelda nende kasvude juures suudaks siis kenasti ka püsti jääda, eks. Ma tahaks öelda veel seda, et Pipedrive'i kogemusega inimesed, et siis teil on ka kindlasti väga hea kogemus, kuidas asju refaktorida ja uuesti kirjutada ja migreerida. Täpselt nii. Seda peal on seda ei taastaid, ma ütleks. Sa oled väga hästi kursis. Aga tarkvara osas ma ütleksin, et nagu me tarkvara teenuste iseenesest väga sellist keerukaid süsteeme täna veel ei ole. Kõige keerukam see on osa... See selle sirgjooneline kulgemine, tasapisi asjade parendamine. Jaa, et meil on erinevaid teenused, mis teevad erinevaid asju, eks ole. Mõtleksin, et kõige keerukam meie see tarkvara jupp on see targa laadimise siis nii-öelda haldamine siis, eks ole, et kui kasutaja ütleb, et ma tahan öösel nendel tundidel või ma tahan odavatel tundidel laadida, et seal on lihtsalt nii palju neid liikuvaid osasid, et see asi nagu toimiks, et me räägime sellest, et kas sul auto näiteks on sul kodus pargitud või sul pargid selle ööseks näiteks kontorisse, et kus üldse tarka laadimist teha, eks ole, et kui sa lähed näiteks Selveri parklasse pead auto laadima ja me hakkame sul ootama neid odavaid tunde, eks ole, ja siis sa tuled poest välja ja tuleb välja, et auto polegi laadinud, sest ütleme, et kõik olid kallid tunnid praegusteks. Mm-hmm. Et neid liikuvaid osasid on päris palju ja see ette nii-öelda aru saamine, et sul võib vabalt ju olla, et sul kasutaja tuleb õhtul või inimene, klient tuleb õhtul koju, paneb auto laadima kell 7, kell 8 mõtleb, et ja meie muidugi arvutame kohe välja, et eks ole, et millal siis auto peab täis olema, kus need odavad tunnid on, aga kell 8 tuleb tal mõte, et käin veel korra poes näiteks, eks ole, võtab auto uuest laadimast ära ja siis võib-olla kell 11 tuleb veel korra mõte, et ja siis sa pead nagu seda suutma kogu aeg hoidma, siis see on ühe kasutaja puhul, eks, sa pead suutma seda hoida siis nii-öelda käppa peal sellele, et mis siis nagu sellest muutub, et palju siis aku vahepeal jälle tühjenes ja kus need nagu odavad tunnid siis jälle nagu leida, eks. Mhm. Just tundub, et see põnev nakk on palju tühjem enne. Ja, et peaks hakkama kasutajal ütlema, et jõu ära rohkem täna sõitma mine. We are trying to help you. Telli toit Boltiga, et ära ise mine. Täna õhtul on sul odavam tellida toitu kui ise mine sõitma. Just. Kus juures see ei ole üldse alt mõte, eks ole tegelikult, et täna on jah, et töösel on elektrinead nii kallid, et sul on odavam tellida tõesti toitu. Kullariga. Nii, aga ma arvan, et tänasel episoodile tuleb meil siin kohal joon alla tõmmata. Aitäh sulle, Elar. Tore. Oli väga tore. Oli tore. Väga mõnus oli arutada selle teemale just, et natukene just seda poolt ka, et mis siis see tarkvara täpselt teeb ja mis need toredad asjad on, mida vool teistmoodi teeb siis praegu seda. See on alati küsimus, et kui juba mingi teema on kasutuses olnud, paljud firmad teevad, et mis siis oma näoline on ja seda on... Ja Martin, sa saad nüüd appi alla tõmmata ja minna laadjat ostma. Ja pean vaatama, mis toimub seal appis. Saad lähemalt vaadata. Sina, Martin, pead kindlasti tegema seda. Ma ootan seda sinult. Ja võibolla peaks Tiit ka seda tegema, et siis natuke nagu saame seda
Täpselt, täpselt. Tema kriitilist meelt nagu leevendada või lohutada. Just. No nii, aga aitäh kõigile ja jääme siis taas kuulmiseni järgmisel nädalal.